Miarkujecie, co ja sam tak zdziebko krajzuję. Niemcy mają na to jeden gryfnisty Ausdruck. Vorbeireden, godą wele, łomiją tyma. Wiecie, zdowo mi się sztyc, mam wrażenie, że gawca wesołki czas na poczaskane łobroski wymalowanych z dżadłach. Ino żol, co mądrości nie widać, ale glaca ja. SRU zbechnął jak na cudzego we Poznaniu, chyba we 1984 roku. Dawny na naszym firmowym sztandzie na tych międzynarodowych targach poznańskich robili uno studentki, ino szykowne, gryfne i bezmyjte 70. I tak my to mieli we zwyku, musieli łunę zwyrtnąć i spatrzeć nam ze kamratem bilety do kabaretu tej. My się już dobrze znali ze Zynkiem Laskowikiem i Bogusiem Smoleniem, ale na wszeli zdarzeni bilet musiał być. Jedna ze tych studentek, Gosia, tak się ino lachała pod Fusiskim i obiecała, co bilety będą. Ten kabaret miał swój zol przy Starym Rynku we Poznaniu. Tak kole 8 na odwieczerz, przykwanskaliśmy się ze kamratem na Stary Rynek, podeptali dalszy na Masztalarsko, kaj ten kabaret fungował. Ta nasza gryfnisto Gosia odgrywała w tym kabarecie rola striptizerki, ale to nam Blankci nie zawodzało. Kiedy my no zicli się we pierwszy raj, a jak, tak we winklu ujrzołek cudzego. Ten kunsztik, który tej odgrywał, mianował się przedszkole. Jak zawdy śmiechu kupa, a rzecino z basiska bole, a nie skorzej saką paką wleźlimy na zadek tego teatru, cudzy do kupy z nami i za to nie skorzy odzwidniokowo palica jak żdżało bania, driny glingają z rogachne gloki zarają za odgłosem roboty jakiegoś ogromniastego werku, wszystko boli i targo, kosz do szkucina na ciele, ani leżeć, ani zicnąć, ani stoć, ani chodzować, ani słepać, ani ćkać, no katastrofa. I ani połowina obyczajnego myślunku we Filipie. Delyrka i demolka umysłowo. Filip w tajlach, a że dziw i że można się po czymś takim jeszcze jakoś ich pozbierać. Ale musiał i teraz. Jakoś czas nie skorzy, pojechaliśmy ze kamratami ze Werku, ze Kościuszki na delegację do Ostrawy, do Werku, kiedy się mianował Nowa Hut Klementa Gottwalda. Teroski to jest ArcelorMittal Ostrawa AS. Mieliśmy jeszcze po sporządzeniu wszystkich zachów deczko czasu, pohauzowaliśmy po roztomajtych birsztubach w tej Ostrawie, no i na ostatek trzeba było się kludzić nazw. Tak ungefähr we połowinie drogi uzdaliśmy, co jeszcze nie mamy pełnej życi i piwa i wleźliśmy się po drodze do jednej kaczmy. Nie było rańca tela ludzi, ale w jednym winklu przy tiszu życzyło pora hopa, a pośród nimi uwidziałem mojego cudzego. Nie miarkuję po jakiemu, ale wszystkie godali ku niemu mecenasie, ten isty miał już fest pod Mycką, pewnikiem już ta jej Zojfgelaga zetrwała już pora godzin. Cudze, ale mi się blank nie podobał. Był fifrany, łach jakieś ci popuczone, sklabustrowane miał, letko bamontny weźrok, a esse festelnie rządził i osprawiał, no i barzy ręcami. Te jego sznaps kamraty słuchali go nabożnie, choby faroża na kazetelnicy. Cudzy deszko się spamiętał, kiedy mnie ino ujrzał i nie za 2-3 minutki ani się spodział, hop się stracił i tela, żeśmy go widzieli. Jego kamraty powiedzieli ino tela, co zawdy tak mo, traci się śmiato i żaden nie miarkuje kaj ani też kej się już zaś pokorze. W kalendarzu pisnął 1990 rok, skorzy gody Sylwester, które my ze moją edzą przetrowili u Szwigru. Te gody i ten Sylwester byda boczył pieronem długo, bo wnet 2 tygodnie tak ci mnie targali symbole, że nie szło trzymać. Było ci to nie do wydzierżenia. Elza prała mi jedna za drugim szprice, a ja tak, co było na nie uwidziała, łykał gościoma roztomajte pile. Dopiero pora krapków czystego szpritu do dziury we 2 zębiska dało mi deczko oddychnąć. No to już też zarostki nadrobili my ze moim Schwiegervaterem to, co my nie wysłepali bez tej gody. Miszung, miarkujecie, prawda. Gorzoła, pile, szprice, żgane w żyć był pieronowy miszung. Ale przytrudziliśmy się do domu i tak we gbustach mojej Elzy z 4 stycznia łobaluje się jak długi na zol.
była to, jak mądroki go dają, zapaść. Jeszcze nie herszlak. 25 stycznia, genau pamiętam, genau, ciepno jak na szlak kurzeni cygaretów. Ludzie baką jak całkiem 30 lat te łożkliwe cygarety, a za tym wszystko pokulało się oby z górki. 11 kwietnia łapnął mnie ten herszlak i no dzięka mojemu dyrektorowi Lazarytu u nas na Kralolce, doktorowi Hajnie Kozlerowi i werkowemu szoferokowi do dzisiaj żyje. Ale to już jest inkszobojka i oni o tym chcą te roski go wędzić.